Today, date 8 August 2026. This is second Saturday. It's holiday, and in Nazareth, students are taught a good discipline and feed spiritual food, not only scholastic areas, and even life skills like working in a farm, in a paddy field is also being taught to them. So, learning should not be confined only in the four corners of the classroom. This is what we believe here. But some parents do not understand. They always take in a very negative way, considering that the school is harassing or taking advantage of the students. No, no, no. The intention behind is they need to learn different kinds of works, so that will enhance their knowledge. Therefore, we keep on striving for our very best. So today, we are taking advantage of this holiday, and we will be going to the paddy field and weeding, weeding. In our local language, we call Napi Pengba or Changham Khut. So for this, they need to have a clear understanding the difference between the paddy plant and the weeds, the grasses. So, by mistake, sometimes they might have taken out the paddy plant. So, we are going to teach them how to select the weed, the grasses, and we are going to remove it from the paddy field. Last, yeah, Monday, we have sprayed herbicide, and hopefully, you know, it will be more easier to pluck off the weed. And in the paddy field, we are going to have a class as well. And also, we are going to have like a picnic type today. We are going to have a mutton curry in the evening, round about 5 o'clock or 4:30, depending on the way how they work. So, some students do not have mutton, so they are going to have the vegetables. So, that's all our plan, and some of the villagers also will be joining us, but we are going to meet there in the paddy field. This is our Nazareth campus. So, Nazareth students are going for a work, practical class in the paddy field. Even the paddy field just in front of the school is also belongs to the proprietor's family. But now we will be proceeding to the southern part of the campus. Actress Bebem. Wow, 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 wow. Green is so red today. And mask ladies. You won't see what I'm going to do. Here, hold, baby. Una to. I will be speaking in a language, huh? Lou, lou natoh. ꯂꯧꯗ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯄꯩꯁꯥ ꯆꯪꯕꯒ, Economics class. Okay. Loss and profit ti ho. Atong amang kiti. Ito chu phachom am phachom ham, we'll see, because this is also a nice class. Na, class phatah. And many of us, I think you'll be getting married and settling in the village, right? How many of you will be following your husband in the cities? Sipai kidei ho koi koi le officer ho mun chom chom a chu atamjo, many of you will be staying back in the village, and in the village life is depending on agricultural works, right? La lou lhon a toh ham, thinglhang a la toh jat chom chom kibol a. Now, we will see. Lou leitaba mising amukka waba. Lou leiba misingna khara nungai, lou dei ho chu khat lou sa jat tabang a ji chu a lou nei a. Mi lou lhon le tabla, khinim jat ding ti nai chu. So, rough calculation. You know, one pari, na, pari amada hisab touse. One pari means four sangam, sangam mari. Here, this Sungunthang khoigi, this to that corner are the sangleiba, masigi, mathagi, one, two, three, four, five. Changkong nga jen uma, kulang gei ho chi pari khat chu. Roughly, you know, one sangam is equal to, oh, one pari is equal to sangam. Okay, sangam li, sangam li is equal to one pari. Okay, then, lou nai to ahile, lou se, lou khuiba. Tractor. Tractor tiu te. Tractor a hi lou in khui ahile. Sangam khat a hi 1800 chu tu kum a chu na. Say maximum 2000 ti ta. Tractor, one sangam is 2000 da hisab tou. Then tractor na lou si amarak khuiragadi, you know, into four. That will be how many thousand? Two four are 8000. Tractor amana pari ama, tractor in the pari khat chu sangam li chu lou khuiya le 8000. And khatvei, this is first round. And second round, second round jong hi khui ti. Second round jong khui bani. Okay, second round jong kikhui. Again, tan chara di ising gu hung ni na hile. Now here, rotavator, apeina ko. Na, lei apeina na ko. Rotavator ti, rotavator also round ni. This is also first round, say 8000. And second round also 8000. Come on, class 9, 10. Eight four are? Come on, eight four are? 32. Kum khat a lou na lhon a lou khuina sese a chu 32,000 tractor na chakre. And then now harvesting. Akatna ho, 2000 hi chu sangam khat a. Chi maximum calculation, okay, leng lou dinga. Now for cutting, say pari amada 8000, just go 8000. And then, harvesting, threshing machine, tractor in machine chang kivo nang khu, hiche khu se 8000 tikit. Now, joy machine ta chu. Come on, come on, come on, two eight are 16, 17, 18, 18, 48,000. 48,000. Goyo. Ha? 48,000 machine a chi ta chu. And now we will come to har, har. Okay? Diamond is there, and also for, yeah, fertilizers like urea um chu. Urea in bazaar you may get 750 ho tong. Ahivang hilanga hi, wow, 1800. Seigol in tia kichu a 1500 kichu. Na, so calculated for this one pari, pari khat a sang, pari khat a li. That means 1500 into 4 will be, come on, 6000. 6000 for fertilizers. Har a di ti te. These are maximum. And then hampa lou ho, ipi pi ho a dingin, for herbicide, insecticide, hiche a ding a chun, say, 4000 ti ta. Hampa lou ho, lung lou ho a dingin, hisap le chun, come on, come on, come on. This is 10, 18, 58, my God, 58. Na, hiche hi har ho a ta. Ale, changthopna, don't I take care of that one? Hiche phulang hi, changthopna, changhapna, chule, ho kap loi le kap, pei na, pei ba, na, ta chu tha ngai chu. Say, 10, 10, 20, 20 plus 40, phulang 40, lou pari masida, minimum calculation, alhom pen a kura chu tha 40, tha 40 chu ipi ham. Athopna chun mi 10 alhom pen a ilah u chu. Chule hiche changham khotna a jong alhom pen a tha 40 ti pa eihon ilah u het tama tam ti ta. Chun chang ho lai phat mi 20 ding chun hisap chu. Hiche jong hi minimum chang vohna dinga chu kiphadamna chu. Hi chang vohna a jong machine ho toh aman kipe kit a, langa um kit a. So for this one, let us divide, multiply into 1000, 400 tiu te, 400. Okay, 400. Khulang amada 400 tar di. 4 4 are 16. 16. Hiche sese hi lou a lut e ti tau te. Mi amana pari ama lou u ra gadi. So, 9, 5, nearly 60,000 gone. Hiche laiya lou lhou nu hin mi tha goi lou pi, achang se a kithup ba, akah le mi tha kilou ho chu ga kon chi. But sum a lou lhou ho dia chu pari khat a hin, say, this one, just only 400. Refreshment ho jong ngai kit nalai chu na na. Tha machine bol jong le, chi jong le, refreshment lut kit nalai chu. Refreshment chu minimum a chun, just go for, say, 5, 3000 tiu te, 3000 refreshment dingin, lou lhona sunga kum lhung kei a ding chun, bol le chun, 9, 10, 11, 12, 12, 62,000, but pari khat na lhona hin, say, roughly 60,000 a lut e ti ta. Lou lhona chang a the ho jong kipe, sum kipe chong kisei lou na. 60. Ahile chun chang in vo tauve. Chang in vo tauve. Chang hi pari khat a hi, say, lou hoina mun a chu 550 ho kila jou ding a. 500 tin tiu te. Oh, 5000. 500 tin kila jou ve ti. Pari amada tin 500 thoi hai rase. Okay, average a chu. And now, one tin is sold by 300, 400 gei jong pha chu. Say 300. 300. Okay? When you multiply easy way, maths class jong hilou chu na. 300, and then 300, 3 5 are 15. Na? 15. Abon a chang sese chu na joh a le lakh khat toh sang 50. Lakh khat le sang 50 sum na mu thei. And if you minus this 60,000, ijat um doh am? Come on. 6. 9. Okay. parikhat lou nalho a, lal tah a, gim tah a nalho a ahile, nang lou ahi a le, isagi lou, eima lou ahi a le chun, natoh chu kimang deh lou chu la, it's okay. Machine ho hei ei a hihen lang thao kisun le, va atung tho chu. Parikhat lou nalho a ahile, plus minus nabol a ahile, you know, you will be getting 90,000. 90,000 chu kum khat lhung kei a dinga okay. Na. Quite okay. Tangka hin le koi sendung phang e. Akeh khat sanga tamjo sum kimu jo. Ahivanga chu isagi lou nata va. Tangkhai chabi te tang, tangkhai chabi le. You will be getting 90 will be, you will be getting 45. 45,000 namu ding. And here 30. 30. Chua chu mi anei toh nahung kihop le 30, 30 sharing ahile. Then ijat natu chu. Come on, five. Only 15,000. Da, isagi lou nata va, mi gilou lou sa, mi lou ilho ahile. Plus minus chu ivet ahile. Kum khat lhung kei a naha toh, ana toh a 1500 ham bou tungdoh hung um kiti chu. Kana lou ta chu. Mi gilou u bana. Ta mi lou ilho a le. Hiche calculation hi ngai. Tulai a chu lou san kiti kit a, sanggam khat a tin hijat tile. Tangkhai chabi akeh akeh kihop sanga chu phajep kit. But, ei ilou ahi a le chun, hijat jen hi kitungdoh jo ti chu. More than half. 60 nasuhlut na chu, 90,000 surplus namu ding. Nahet theina avam, do you follow what I say? Nahet theina avam. Hijeh chun lou lhona toh a hinkho man chu aboi aboi. Hijeh chun lekha sim nahi jeh uva, lekha ha sim a nakisim diu, you should not that depend on the, you know, the labor works in the paddy field. Ipi ham part time tabang a, ahilou le, alongside, side khat a, kihinsona dinga, sum senna lou dia ilou a, an kimu tabang a khu, nagel a pan nalah uva, okay, manageable. Chuti lou a le, chu chu. Ahile now, tua tamjo eiho Saikul lhangin, lou natoh ho hi, ngol thubu a kigel ta. Chu mi jong natong nom lou. Na, nikho tha a chu, 400 tiu chu. Kani lei a chu, neocha khat a kon jong le, 500 a ta len jep ho chu tampi jep kit uva. And now let us compare ti. Parikhat a hi, parikhat a hi, alei a hoi a, anai a hoi a hile, ijat kiladoh jou dem. Sanggam khat a chu, kg 5, sei kg 5, 20, parikhat a hi, parikhat hiche lai ti bep, nabol doh uva, alei a hoi a hile, anem pen in you are getting 20 kgs. 20 kgs. Listen carefully. Kani fa. Okay. Pari amat kg, kani, if you are cultivating the kani, and if the soil is fertile and then, lou jat jat na pe a, minimum you'll be able to get 20 kgs. Mon keh khat, mon khat chu 40 na, mon keh khat na la jou ding. Then for the 20 kgs into, come on, 1 lakh tiu te. Ahi lakh khat val val chu na. 100,000. Then, ijat na mu ding ta. Come on, come on, come on. Yes. Come on. Wow. 20 lakhs. Wow, wow, wow. Lai lou na lou a le, lou a chang na ju a hile, na mu jat chu 1,50,000. Kani lei pari khat uva chu, na vang a phat a, gu ho jong a boi lou va, na lei chu average jong ahi a hile, na lah ding a lakh 20, 20 lakhs kikhel lou. Expenditure jong ha lhom a lhom jo lou a sang a. Hiche ding hin 20 lakhs. Say, atui tui nape toh, tha nape ho toh, say, 5 lakhs jong hilou ding chu. Hardly 3 lakhs tabang. Na, hardly chila hi 3 lakhs ho tabang hi na sum mang e ti tau ti. 3 lakhs, 3 lakhs lang tho i hai. That is also maximum. And you still get 17 lakhs. 17 lakh lang namu chu. Hiche jeh a hi eiho gam a hi koiman lou lho hi bol nom behseh. Easy way of getting money. But this is illegal. Government na kham hi, government in jong a kham. And then religious side a sei ding a, hou lampang a sei ding a jong deisah um kit lou na. But people atamjo chu hiche lang jo ahi chia. Sum ning, paisa yam lei, sum kining mong mong nom kisa. Lifestyle kikhel ahi vanga chu, you know, mindset, mental corruption started from here. Mi jouse hilou, but average atamjo chu hiti ahi. Understand? Sum le pai tampi kinei henlang, lamchat khuchat tungan ba. Mi toh sa toh kituh talou a, ahilou a, akingolsah lang atam a le, what is the value? In your economics, we say development chu ipi ipi diu tai, thank you, thank you. Development chu ipi ham, sum le pai tam nei mana, mi akhangtou e kiti, kiti na. What are the life expectancy hin khosot ding? Sum tampi amu a hung kingolsah a, then addict chu rega thu na si le ba. Then will you be able to say that, or will you appreciate, or will you say that that is development? Nati thei dem? No, no. Paisa, paisa kidamak khat le sum bouseh igel uva. Sum chu hithei jing a igel uva. Sum nei mana chu ijakai hithei kit lou. When people cannot live their life properly. Na, damtheina jong ngai. Damtheina, not only physical health, mental health. Chule education jong aphat ngai na. Chule dang dang ipi ipi lampi jong. Thil jat chom chom area tampi tah. Masang lai before 1970s. Gamsung khat khantouna dinga chu sum ijat anei am. Asum tam nei dungjuia chu gam chu akhangtou a mi dang agel chu. 1970s jou a pat a chu hita. Angle chom chom a numei pasal kipana, chubana neh le chah phatna ding ho, themjilna, hinkho chom hinkho sao ti ho. Chule akimvel theng setset a um hinam, eco-friendly hinam, phanam ti ho. Chu jouse indicator chom chom. Hia chu. Eiho, i gamsung u dinmun i vet a hile, sum deilou te koi um dem, sum kidei val behseh da, mitsinga sum kimai tabang a um, apha phalou jong gel talou a, sum anei phot le ta um kiti chu, mitcho khat vale le a mi amo mai mai toh kilou tabang ta chu, luna hi, i hin dan u hi. Mit tangba amana, ikaibasu khangdana, phang phang ba, adum paiba type ta, punsi len kre, eiho, lang dinmun, i vet a. Hia chu, tunia, nangho, lekha, classroom mai mai a. Chulai chi class i lah u jong hi, I hope, chuna lungthim a, a chen ding jong ka tahsan in, tunia nai toh jong hi, school a um i hi uva, i natoh u hi heavy tah jong i toh ji lou, kah kah le i toh uva, chu jouse nangho dinga learning process, chubana jong internal assessment ho dinga jong poimo tah khat hi. Hia chu lekha keu hilou a, angle chom chom a, music jong na jil uva, chule spiritual side a, scripture, chule, la ho na sah ho, chule na na toh ho, hiche jouse jong hi mihem hinkho khat a dinga, mi suna dinga, lampi chom chom a, contribution. Lekha seh seh a thip a thim a, lekha ha, gut a gut a, hilanga mi toh sa toh kituh thei lou. Ahinkho man dan jat chom le um lou chu lekha thip lou chu kan kit. Hia chu natoh tuni ding ding chu, nute ho, nute ho, phabep jong hung ding, golnop tabang a chu na. Hiti class i lah ding ding na jong chu ahin, aneo lang ho chu ju lang le, kasol ding ahitan, in langa twi thah ding, cha hung poh ding kiti ho chu hampa tia hi, natoh phat jongle hampa hitia, hitia, hitia bol det det ho jong chu, chung chu dei umlou na. Keiho neo lai kapa toh na katoh teng le khut nia, hei chang ho, chang phung akikah kah dung ho, hitia, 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 hi kibol kit na. Na, he na bam. Chang chu hiti ahitai. Chang kikah dung ho a jong hi, i khut ho kithil lut jia. Tia hi, tia hi, kibol a tia hi. Alei ho tia hi chu. Hampa ho chu tia hi, kito, kimi tom jia. Kipai thei ahilou le, akoma tia hi, kichun lut kit ji. Remember. Chang chu kibol, hampa le chang, a difference chu, ka houlim sungin, bang chu hampa toh chang phung khat, chang toh hampa, hampa chu anoiya amul thim thut loi jong um a na, ahilou le, chang pet pet loi um a. Hung kino jep mo, chongloi ho khat kin asol kha khel khel kit na. Le ko le ham chu phat na ti mai ti. Hampa toh chang kikhet na isei tu ahin. Chun, chi ho hi ve tau. Green, green. Na, it's a demonstration ahi. Asi napi peng ba hampa po ahi ti chu. Chang toh green, green. Green, green here. But if you look it carefully, there is a difference, na? Chi ngat pit pet, jum pit pet. Abul lang chu ve ta si pak pa pe chu na. Chi langa hi red thim tabang a um a. Cho tabang chu na het diu. And unknowingly, if you pluck off this, si tan ta hi na. Chang chu na bo doh uva ahile, ajung um nalai le, le phu lut kit. Understand? Hiche chu tunia isei bang uva, some of the herbs will be growing like this, tall, almost equal to the paddy plant. Chang phung toh hung kibang dih chat ding, kimkhat loi chu anoi langa nim cha cha, mul the thu tai tho na. Ta ho, chang pang dung chu ta i khut a thil le le le. Try to work with both hands. Na, both hands ta hi bol ding, ta hi bol a, khol lut ding a, you can, ta hi na bol, kisa again, ta hi bol ding. Ti chun tunia last. Okay. Sahil lang khat a. Chilang. Gangtijang Meira Paibi, chalai te lo a, ka kila lo. Tuni ka kika gui ding lo tam na. Mi thum thum kika ama ho ko in gui sa le mi snu ko mana. Ting le, tunia hi, sulting le, changman toh, chana, malcha me kisem, cha toh me diu, kon chang pia. Nilhah lang dam ta le, ima jo mai thei dia, chi hun khat a i bol cha le, abana jong ta, chi ta i lo phei phei diu. Akichai lang le, school mun a chu, pung 4 makhai vel dang a jong an neh thei na. Hiche chu tuni kimanchah ding sei hi. Let us pray. Chu ka lhagao hinkho tongkha thei ho jong hi, ka kisuhtheng jing u ngai ati ho jong lesson hi, alungthim sung uva learn ka bol uva, themjil chapang khat hina a jong, themjil ga pha so theina dinga, asuboi thei ding, changham kikhut tabanga hi, dongma a kisaboi ham, ahilouva ahile lekha sim thaseh a kisaboi ham, ahilouva le insung sum le pai hahsat jeh a, lungthim nasatah a sukha a lekha ahi ding dol a, lunglut a sim thei talou hiche ho jouse jong hi, ka kisuhtheng jing u ngai e, hiche suhthengna ding chu nangma lou phatah ka nei uve ti hi, Jesu Christa nangma lou phatah a ka nei uva, gol phatah a ka neina uva kona ka hinkho jong hi ga pha so theina ding na panpi ngan ka tao uve. Ka toh chai tah a seivin nei un tia ka Jesu mina ka tao ahi. Amen. Okay, carry on. Now, you shall make a line. Hiche changpong langa kon khun hiti kigol sa nang la hi khat ve hun no phat uva na. Chilai hi. Ale, hoilai lang jo koi bol ding ham. Da hi neo le lin le, vo henu, simite, simite tang tel kai ta banga. Ha? Koi? Hiche hi golnop khat a jong ahi e. Chapang ho jong ahin khu thusim u ga koi tup na dinga kabolpeh ahin. Class hitia hi kilahpeh ji ahi. Hampa nahet thei nau chu na. Very good. Are, pupu, jampu, hampa namu to la asa. Ngat pet pet ho chu na, cho tabang. 12, 10. Pluck off. Gangpijang a nute natong ho lom khat anei uvin, ipi ngaito a bank lam lom kitiu tam kahe tapon. Vice President nu le Joint Secretary Kimlen toh Neijou lamkaina in, hiti chun. Wah, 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 Seigolin, yes. Nala hila, hicha hi bol ta hi mi. As, ma hi. Natoh jong gut chu, lekha jong pontho. Music kichep jong pontho. Ngiam hoi, hampa namu thei nam? Mai pong pong. He, chilai chu tampi tah bila um ta chila. Chu, chu. Chu, chu bila um ta chu. Akibotsa ho, ana koi ho chu. Le hin kit ta. Jilun lang lho lut ta. Le, ni kenga lho lut thei chu me. Na bodoh ho chu jil tang. Yes, ha jilin, jilin lang. Ta chu ni kenga ga lho lut ta. Very good. Ta chu lho lut. Anung langa pai le le ngai lou. Thi he. Robert chanu. Hakhupi. Api Stacy. Mangthom in het dia ningkum langa hampa green jang pet pet ho lai tampi tah um chu le na. Tukum hi i ningkum lang toh ite le um lou tabang. Lou kikap jeh jong chu hin tin chule nute hon jong athup lai a chu bol thei thei jong abol. As. Lou konna a mi tamna loi hinte. Keiho neo lai chun Gangpijang Chavang Kut ho kiman di phat le, ahilou le Christmas ding phat le ti chun pate lamkai hon thakonna ding ana hol jiuvin. Changham khut loi, ahilou le local loi, hiti chun eimi keu hilou, Purum lang chule Likli langa Kom ho lou hile, Meitei ho lou hile, hiti chun khothing in tha kikon jin, ama ama in sum kipeh nom chun apen atamjo chu, hitabanga thakonna ho teng le kona Christmas sum ding, Chavang Kut a sanehna dinga sum, hiti chun ana kilo tho jin, kei jong kana pang jin ahi. Tun, chulai, natohna hi, chapang ho themjilna, school classroom kiva themjil kichai ding ahipoi ti hi kachepi uvin. Japan gam a jong practical tah a lou lhona toh ho, chule discipline hitah tah chom chom min ahil ho imu uvin ahile ipahcha jiuvin, eiho gam a natohna ding hitia hi kah lah lah a themjil toh kisai a ibolsah teng le, aselam tah a la loi nu le pa, chule nu le pa keu hilou, mihem akiumda ji pon, asuh suh suh intin asei nom nom sei jongle Nazareth vang chu hiche kahiuve. Tunia hiti kabol u toh kilhon a jong amaho hi nilhum keiya mo gui jong ahipon, akah le work scholarship dan a sum kilosah a, angaichat ho kichohna dinga sum kipehna jong aum jin, akah le a fee ho va adjust na jong akibol jin, a free a natohna kiti hi kibolsah ji lou. Atohtoh dinga chu neh le chah kisempeh a, tunia jong hi kelcha kakitha kit u ahi. Hiche chu hi keiho dinga lou kon ahi vanga picnic tobanga phat kamanna u hiche hi. Tunia hi lou mun li jen aumin, lou mun li hi hitia hi aphenga jo thei dan dan a hi na ahin toh diu ahin, lou mun ijat hi diham. Chulai hi sanggam ni le keh ahin, mun khat khu sanggam thum le keh ahin, mun khat kit khu sanggam ni le keh ahin, a last pen khu ahile sanggam li. Hiche chu kei toh ka inneipin kavetkol lhon ahi. Chule tuchung gal le tol jeh in katuteu khat, IDP ho khat toh kichengin lou ahung kithum in ahile, lou mun neocha cha mun bih thum hi sanggam ni val ding hi free in kakilhohsah u ahi. Anun hi class 2 ahi. Chule anunga Chongneihat aneonu khu class 1 ahi. Chule langa green kia Stacy jong hi class 2 ahi. Amaho lah dinga khun, aneo ho lah Stacy hi a master nu Kimlen koma bun jeh ham ahat lheh jengin ahi. Hiche hi kei chanu Lhingngemhoi lou abunna masapen ahi. Ama hi class 5 asimin, Vangnu khun class 4 asimin. Wah, api Stacy champion, champion. Kholou, kholou chu hiche lang. Nangho loi la neo vanga hilang hung len kit chu hiti chu hung tao kholou pi chu hung kitho tho ta, hung kitho tho ta. Nai toh phat le ma jong kihei to ji a, anu kha ho khu ahat jep hon ga kithopi ji ji a, hita chu thakhat a kibung ji chu. Marathon race a chang chang a lhai tabang a lhai hilou na. Natoh chu i left, i right, i jet lang, i vei lang a ho ga kitho ji a, ma kihei to ji. Hia chu hei to tong nem, hei tong lhau te, ati jiu chu. Anal mong mong e. Lou bu a first batch hon refreshment ne pen ta sei ko len. Ha bol lo, ha bol lo, ni la le. Kelsa malcha men ni de. Sem tha le. Them ne, them ne hoi lo. Ke. Manin jong bu ni hon de. Anu ni pian pu amo happy. In Lalta in na na tong uvin, jingkah in kelcha kitha uvin, kelcha kitha a kisem ho chu ana kikap talou ahin, tua hi, chula hi tui tah a neh diu ahitan, tuni natong ho jouse, alen a pat aneo gei, chunga kipa thu isei uvin, tua hi taona iman diu, taona man jou phat le, scripture na kisim diu, whiteboard a kijih pen, chule Psalms 119 revise na kibol diu tuni lha hi, chulai a eiho, ikimanchah diu, TV jong na vet diu, kolbu jong ikihon u ahin, chasan toh in me uva, chuteng le, Eihon chulai muna taona iman diu ahi. So, close your eyes. Lord, we thank you for the manifold blessings that you have bestowed unto us. We thank you for the food. We pray that you will bless and sanctify, and also bless the hands that prepare. In Jesus' blessed name we pray. Amen. Okay. Akhupi. Anun, tuni hampa ijat nabol am? Vengnu. Sohat. Kei Pongpong.